Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akacela umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV makubusanda kusijoyina. Thank you for joining us and thank you for subscribing. Namhlanje sikhuluma ngendaba ebucayi kakhulu, indaba edide abantu abaningi, abantu abathwasile nabantu abangathwasanga, abantu aba-rich nabantu abangekho rich. Sikhuluma ngokuthi ukutshontsha kwedlozi nokuvalwa kwedlozi. So namhlanje sizokhuluma ngomehluko phakathi kokutshontsha kwedlozi. Sikhulume ngomehluko phakathi kokuvalwa kwedlozi. So indaba ecala la. Sizocala ngokutshontsha kwedlozi, ukuthi idlozi litshontsha kanjani and litshontsha ubani. Ngoba kune confusion between ukutshontsha kwedlozi nokuvalwa kwedlozi. Ukutshontsha kwedlozi kungenzeka ngendlela A1 iphele yonke lento. Ukutshontsha kwedlozi kwenziwa umuntu womndeni. Umuntu womndeni uye umuntu ongakwazi ukuthi atshontshe idlozi lakho. Kuthiwe uphehle amanzi amnyama, kuthiwe uphendulele idlozi labheka yena. So lokho kuwenzeka ngokuthi umuntu ahambe aye emathuneni, afike emathuneni, afike enze le mikhuba yakhona, akhulume nedlozi ukuthi malibheke yena uzolipha ukudla, uzonakekela, and then bese ke libheke yena uzolisebenzisa the way afuna ukulisebenzisa ngakhona, nalo mele libe ngaleyo ndlela leyo afisa ngayo. So uyahamba umuntu ayethuneni, athi makafika ethuneni athathe lokho akuthathayo, enze lokho akwenzayo, abuye nento yakhe afike ayibeke laphaya. So lokho kwenziwa umuntu womndeni. Why kwenziwa umuntu womndeni? Ngoba umuntu womndeni uyazi ukuthi uma sikhuluma ngedlozi liphi, sikhuluma ngedlozi elinenhlanhla. Uma sikhuluma ngomkhulu uzibanibani, sikhuluma ngomkhulu onenhlanhla, umkhulu owaye enothando, umkhulu waye rich. So uye-ke umkhulu otshontshayo, utshontsha ubani? Umuntu womndeni wakhona khona lapha ekhaya, owaziyo ukuthi uzofika abize bani, athini kulelo thuna lelo, bese idlozi libheke yena. Kwenzakalani-ke uma idlozi selibheke umuntu oyedwa? Nina nonke emndenini izinto zenu ziphinde bese ziyajika idlozi laniflathela, uzobathi idlozi lekuflathele mawuhamba uyohlola idlozi lekuflathele, kukhona umuntu oye waphehla amanzi amnyama, kukhona umuntu oye watshontsha idlozi labheka yena, nina nonke idlozi seliniflathele. Futhi ke uthola ukuthi ke kuyafika lesi sikhathi sokuthi nihambeni ke nithi nohlaba imbuzi, nohlabela idlozi. Bese ke the more nina nihlaba, the more yena loyo muntu loyo anotha ngapha, izinto zakhe zivuleka, izinto zakhe ziba zinhle. Nina ngapha niyabiza, kodwa nibiza umoya nje kuphela. Nina nipha kunotha yena ngalo, ngoba kuba ngathi uye ophila ngoba ulithembisile idlozi. So nina izinto zenu ziyavaleka. Ukutshontsha kwedlozi lokho, ukutshontsha kwedlozi lasekhaya litshontsha umuntu wasekhaya. Umuntu wangaphandle angeke akwazi ukutshontsha idlozi lakho. Musukukhohliseka, angeke umuntu wangaphandle akwazi ukutshontsha idlozi lakho. Ngisho ugobela imbala, ngisho umthandazi, ngisho inyanga angeke ikwazi ukuthi itshontshe idlozi lakho. Into engayenza mhlambe engatshontsha amandla wakho, lamandla bekumele ngabe ledlozi liyakupha wona, azoba ngakuye lowo muntu loyo, kube uye umuntu ongathi yena izinto zakhe ziyalunga, especially mhlambe makube idlozi lokuthwasa, idlozi mhlambe lesithunywa elomoya, then amandla lawo nebekumele eze kuwe eza kuye, kodwa akalitshontsha. Akusukutshontsha lokho, ukuthenga amandla wakho noma amandla wedlozi. Siyadlula lapho, singena ekuvalweni kwedlozi, ngoba abantu bayasho ukuthi mina ngihambile ngayothwasa, ngathi ngifike ekuthwaseni ngihambe vele nginamandla, sengibona vele emaphupheni, sengibona konke. Mangifike ekuthwaseni ngayidla impande, ngiright, kwangihlola, abantu babefika ngihlola, ngincedisa ugobela imithi, sasihamba soyigubha yonke into, idlozi lami lalingibonisa ebusuku, and then ngaliphuza, ngaliphalaza.
Mangiceda ukuliphuza ngiliphalaze ngagoduka ngahamba ngaya ekhaya. Mangifika ekhaya dololo izinto azenzeki. Ugobela utshontsha idlozi lami. Cha. Ugobela akalitshontsha idlozi lakho. Ugobela ngeke akwazi ukuthi atshontshe idlozi lakho. Into eyenziwe ukugobela ukuvala idlozi lakho ukuthi kuwe lingasakubheki. Idlozi lakho ulivalile akalitshontsanga. Yabona makutshontshwe into yatshontshwa kube nzima ukuthi iphinde ilandwe futhi. Kodwa into mayevaliwe iyavalwa bese kuyaba lula ukuthi iphinde ivuleke futhi ngoba uyalandela imigomo nemibandela yokuvula idlozi lakho ukuthi liphinde lisebenze. Ngoba ukuthi wena uhambile wayothwasa noma mhlambe uzibani uhambile wayothwasa wafika laphayana wenza yonke into ethe mafika ekhaya azange asabona, azange kusangena abantu, kwesinye isikhathi kuyaba umsamo wakho ongekho right. Lapho le jaridi ohlala kulo kuyenzeka alikho clean, alikho right. Lokho kuyenzeka abantu abadala bafakwa ngoba ungaba nedlozi wena ohambile wayalithwasa omkhulu usigubhu noma ugogo usigubhu bese ubuye naye lana ekhaya uthi gogo sesibuyile. Kodwa abanikazi balomuzi lona abokhokho nabogogo nabobaba bakulomuzi lona mabangekho, then umsamo wakho uzobe uyabheda. Awumanga kahle kanjalo, then kusho ukuthi vele kuzoba ngathi wena uvaliwe. Kodwa siqhubeke ngendaba yokuvala. Now ugobela wakho ukuvalile uma ngabe wena kuthiwa uhambile wayothwasa wabuya wangabe usabona, wangabe kusangena abantu esigodlweni sakho khona manje ugobela okuvalile. Ugobela akuvalanga, ugobela akatshontshanga idlozi, ulivalile. Makube ulivalile futhi kuyenzeka lokho bakhona abagangayo vele abakwenzayo lokho, bayalivala ngoba babona mhlambe unamandla wena amakhulu, mhlambe wabona ngathi wena uzothwasisa, wena uzoba amathwasana amaningi, wena uzoba nabantu abaningi abazofola iline kuwe beze bazohlola menze ngoba uyaboniswa nedlozi lakho liyakubonisa. Kuyenzeka vele lokho. So umehluko loyo phakathi kokuvalwa kwedlozi nokutshontshwa kwedlozi. Ukuvalwa kwedlozi kuyenzeka kuvele umuntu wakamakhelwane noma umuntu mhlambe omunye oqhudelana naye wena oyinyanga naye kwesinye istradi noma umngani wakho abuye athathe eze nemithi, asebenzise imithi esigodlweni egandelweni. Abanye bathi igandelo, abanye bathi iganzelo. Eganzelweni lakho bafike bathele whatever bayithelayo bayishiye khona lapho, bese ke idlozi lakho kuba nobumnyama obuba khona, bese idlozi lakho liyacosheka, liyaphuma, liyaphela ejaridini ngoba kunobumnyama obukhona. Livaliwe lelo dlozi lelo, hayi ukuthi litshontshiwe. Wena mase kwenzeke lokho ukuthi umuntu ahamba aye eganzelweni or egandelweni lakho afike athele whatever ayithelayo lapho noma ashiye lokho akushiyayo lapho, bese idlozi lakho liyaflathela ngoba kunobumnyama laphayana. Kusho ukuthi bese kusasa abantu angeke basangena ngoba idlozi lakho selifuna inhlambuluko, selifuna ukuthi uhlambulule negqeke, because manje sekukhona umuntu ohambile wenza umonakalo laphayana eganzelweni, wenza umonakalo laphayana egandelweni. So kusho ukuthi manje idlozi lakho selishiftile, selibalekile, liyahambile lamuva ngoba manje kunobumnyama obumboza leli dlozi lakho, bese akusangeni abantu kuwe nanoma uhlola ubona wenzani, kodwa abantu abasangeni. Le line lalikhona alisabi khona namhlanje. Isigodlo sakho sesi-empty, akusenamithi, akusenayiwasho, akusena next. Lokho akusukutshontshwa kwedlozi, lokho ukuvalwa kwedlozi futhi kuyalunga. Mangabe ufuna ukwazi ukuthi kulunga kanjani, ngithinte. Ngihlala eJemiston, tholakala ku-084 972 9634, 084 972 9634. Akusiya amanzi amnyama lawo, noma ngaba abanye bathi amanzi amnyama, kodwa amanzi amnyama owokuvala idlozi, not owokutshontsha idlozi, kodwa idlozi elakho futhi idlozi elivalwe umuntu ongayena owasekhaya. Leyo kuvala amanzi amnyama okutshontsha kwedlozi, etshontsha umuntu womndeni, leyo ijule kakhulu leyo ndaba leyo yamanzi amnyama. Kodwa le yokuvalwa kwedlozi livalwa umakhelwane noma umuntu uqhudelana naye noma mhlawumbe umuntu oyinyanga, lokho
kujulile kodwa kuyalunga lokho. So kwazi namhlanje ngithi kuwe hlukanisa ukutshontshwa kwedlozi uhlukanise nokuvalwa kwedlozi akufani. Thokozani bogogo nomkhulu. Igama sasekuyivusi Mabunda. Umhlaba Mabunda omuhle akacela umuntu ubheka bonke abamcalayo. 084 972 9634. Tholakala eGymiston. Thokozani.